dukwiye kumenya yuko ubuzima we need to know the life. Bibiliya yavuze ngo numwuka uboneka umwanya muto. The Bible says that life is just like a vapor that is existing for such a short time. Ngo ugahavuka mangana. And eventually it disappears. Yesaya nawe yaravuze mu gice cya 40. Isaiah also said in chapter 40. Gice cya 40 n'umurongo wa 6. Chapter 40 verse 6 gushika ku murongo w'8 up to 8. Ijwi ry'uvuga ati semerera. Uwundi ati nsemerera iki? Ati abafise umubiri bose ni ivyatsi gusa. N'ubwiza bwabo bumeze nk'amashugwe yo ku misozi. Hallelujah. Ndashaka dutahura ubuzima. So we are trying to understand life here. Ubuzima. Life. Burya tuva kwirata turi ivyatsi gusa. We are just boastful about nothing. We are nothing but the grass. Ukomere cyangwa urekure ivyatsi gusa. Whether you are strong, mighty or not, you are nothing but grass. Ube mwiza cyangwa urekure ivyatsi gusa. Whether you are beautiful or not, you are nothing but grass. Uyu mubiri tuwusige cyangwa tuwambike ndazi zahaba amabuye ivyatsi ibyo wambika byose. Whether you do put a makeup on this body and put gold on it, uri ivyatsi gusa. just understand that you are nothing but grass. Ivyatsi biruma. So grass does wither. Amashugwe agakabirana. Flowers do dry out. Ariko ijambo ry'Imana. But the word of God rizohoraho ibihe bidashira. shall stand forever. Hallelujah. Hallelujah. Igihoraho ni ijambo ry'Imana. The only thing that stands forever is the word of God. But this body is nothing but the grass. Ubuzima bwacu ngo ni nk'imwemu zihumetswe. Therefore our life is just like a breath that is breathed out. Mwanya muto izo mwemu zikakamangana. In a very short while that breath is gone. Nico gituma tudakwiye kwirata. This is why we should not be boastful people. We shouldn't be people who are proudful. Umuntu akwiye kwishima. The only person that should be boastful ubuzima kavuga ngo naco naho ubuzima bwanje ari ivyatsi naramenye uhoraho. Is the one who says, even though my life is like grass, I have sought and known the Lord. Nguwirata yirate ko yamenye uhoraho. Let him who boast in the salvation of the Lord. Ubuzima umeze nk'ivyatsi. In this life which is like the grass. Uwishima yishime ko yamenye uhoraho. Let him who boast in the name of the Lord. Hallelujah.